Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, meriah ukurta, malem ateta, bengket ka kita ku bas pekan kebaktin keluarga tahun enda, mari dage ersikap kita sibenaken kebaktin enda. Mari sura puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi Juru Selamat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi penampat man bandu i bas mentasi kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia nemani kam genduari seh rasa lalap. Amin. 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 Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh, Ia si enggo mulahi aku. Masmur 118 ayat 14. Meriah ukurta i bas penemani ras penaruhken Tuhan kegeluhenta, mari dage radu ras kita rende ngejapken penjujuri Dibata i bas kegeluhenta. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Bengket kita ku bas responsoria kiniulin Dibata ingan cicio. Malem ate kalak si cio-cio ras cilinggem i bas Tuhan, sebab Ia kap si mereken ketenengen dingen kedamen. Ia kap Dibata si la pernah nadingken bekas tinepaNa. La ipeturutNa kita erdalan sisada i bas kegeluhen enda. Igejap kami keleng ate Tuhan tetap nemani perdalanen jabunta. Terpujilah gelarNa seh rasa lalap i bas jabunta. Ia ngenca patut isembah, dingen man baNa pusuhta malang. Kerina, terpujilah Dibata arah kerina perdalinen jabunta. Amin. Sipuji ka Tuhan ras ka kita rende. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si ncucurkenca. Ia kap erbanca kita sanga, tetaplah man Ia kita ngarap. Ira susah berena serpang pulang, kendikula pejuah-juah. Bengket kita ku bas responsoria kearun ate ndalani kegeluhen. Tuhan setia, dem keleng ate, janah Ia Dibata si la pernah mobah lias ateNa. Amin bage gia rusur nge kami dem aru ate ras kebiaren i bas ndalani kegeluhen enda. Kami pe megati kote i bas ngalaken erbage perbeben si reh i bas kegeluhen kami. Piah megati lanai ieteh kami kai si arus ibahan kami. Kami pe selaku anak-anak megati aru ate kami kerna masa depan kami. Uga nge pagi kecibal kami ate kami. Mari radu ras ka kita rende ngakuken kerna kekotenta selaku bapa, selaku nande ras anak-anak. Kuakuken man dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem pusuhku. Bengket ka kita ku bas Kata Dibata mpegegehi i bas kita ndalani kegeluhen enda. Meriah ukur Dibata ngidah tep-tep kalak si nggit ngakuken kekotenna, dingen nggit mpelimbarui kegeluhenna. Nina Dibata, "Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Guna ngaloi kata Dibata enda meriah ukurta, e maka mari radu ras ka kita rende muji Tuhan. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendi si ndube tertaban, teguhndu ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. TeguhNdulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh ka me paksana kita ngaloken Kata Dibata, Kata Dibata si jadi pengogen si pemena ibuat i bas Masmur 16 ayat 1 seh ayat 11. Masmur 16 ayat 1 seh 11, bagenda nina Kata Dibata, Ertoto guna petetapken ukur. Masmur Daud. O Dibata, kawalilah aku, kempak Kam ernalem aku. Ningku man Tuhan, Kam kap Tuhanku, kerina si mehuli kualoken i bas Kam nari. Seh kal ulina bangsa Tuhan si patuh, keriahenku si mbelin e me kap ras Ia. Kalak si ngikutken dibata-dibata si deban, melala maba kesusahen man dirina jine. La aku nggit ikut muat bagin i bas kurban persembahenna, la aku nggit nembah man dibata-dibatana. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i bas doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa si melias, Dibata si tetap mperdiateken kegeluhen kerina tinepaNdu. Bujur ras puji-pujin isehken kami man baNdu, Tuhan. Erkiteken i bas lias keleng ateNdu, banci ka kami bengket ku bas kebaktin kami, em kebaktin pekan keluarga bas tahun enda. Tuhan, arah kebaktin enda ate kami mpehaga Kam. Arah kebaktin enda ate kami ngaloken gegeh bas Kam nari, terlebih-lebih arah kataNdu. E maka ngarap kami ngerana Kam. Pake kemahenNdu nuriken kebenaren kataNdu i bas situasi si genduari enda perlu kal kami lalap gegeh, Tuhan. Gegeh perukuren, gegeh pertendin, gelah banci kami ndalani wari-wari si berekenNdu, tetap sebagai saksi kebenaren Dibata. Ngerana dage Kam, Tuhan, kerina kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas kebaktinta enda, Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2020, kenca kita ndungi perpulungen jabu-jabunta, janah bengket kita ku bas pendungi tahun gereja. I bas berngi tah pe wari si pemena, Kata Dibata si jadi oratenta i bas Pilipi 4 ayat 10 seh ayat 13. Pilipi 4 ayat 10 seh 13 bagenda nina, Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai perdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia. Malem ateku subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan, erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si jadi renungenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, salam mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Bengket kita i bas tahun enda ku bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas penghujung tahun 2020. Malem ateta si banci ikut i jenda, enda i bas perkuah ate Tuhan. Kata Dibata enda mpegegehi kita, terkhusus i bas situasinta. Situasinta genduari enda, ancamen pandemi enda pe langa dung, ras tetap denga enda siidah berita-berita, tah deba mungkin bas lingkungenta pe lit tergejap rusur, efek pandemi ka si lebih parah mungkin, efek si enggo sialami. Kote kita kerina, mungkin lemah. I bas kiniteken, mungkin bas kegiaten, banci jadi lemah. Mbue tantangenta, mbue perbeben. Sabap banci jadi bagenda, megegeh kita, sehat kita, berjuang kita mencukupken keperlun, tapi bas kita berjuang banci ka lit deba sia-sia. Nuan-nuan misalna, dat ulih nge kari aku ateta, tapi banci ka i je la dat ulih. Ntah murah erkiteken situasi, kerina kita genduari. Ekonomi pe, bahkan enggo lit berita bakal resesi kita. Jadi ancamen cukup mbelin. E maka Kata Dibata enda sendah isehken banta tuhu-tuhu jadi pergegeh, jadi pelajaren banta. Jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus, Pilipi 4 ayat 13. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus, nina Paulus. Jadi kuasa Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas lansia, ya, pernah enda ibahas bas PA lansia enda bahanna. Sabap memang lansia, ya, tentu mbue keluhen-keluhen, mbue kelemahen-kelemahen si enggo idatna. E maka pernah isingetken kami. Ras bas diskusi lansia pe, ia, enda usur jadi. Tetap lit alasen lansianta, orang tuanta erban keluhen. Lit alasenna. Lit sebab. Ada sebab dia mengeluh. Ras e fakta, e realita nyata. Lit sebab. Engkai maka aku enggo bagenda, erkiteken bagenda. Engkai maka lanai terpan nakan, ipenku lanai lit. Engkai maka lanai ku gereja, lanai terjingkangken. Engkai maka kam berjut rusur, lanai tertunduhken. Lit alasen. Ada sebab kenapa dia mengeluh. Memang bas lansia, tapi kita mungkin bas situasinta si langa lansialah si ba, ntah si nguda denga pe. Banci jadi penggejapen bagi lansia ndai lit kang bas kita. Ada sebab tetap kita mengapa mengeluh dalam kehidupan. Reh udan, ia mengeluh. Engkai maka mengeluh? Udan. Reh lego, engkai maka mengeluh? Ia lego. Pasti, itu sebab. Itu fakta, itu realita. Tapi sendah bas oratenta ndai, Paulus jadi contoh man banta. Ialamina ras isaksikenna bas geluhna ras isuratkenna e man perpulungen Pilipi, bage pe man perpulungen si deban lit nge si bagenda isehkenna. Tapi lebih telkas, lebih jelas i bas Pilipi 4 enda. Ituriken ndai jenda uga ia ndalani kegeluhen. Kisah i Pilipi, sanga ia erdahin i Pilipi, adi sioge suratna enda, suratna e surat sukacita kerina. Ungkapen sukacita si isehkenna ku Pilipi, perpulungen Pilipi. Tapi Paulus sendiri ketika berada di Pilipi, sanga tading i Pilipi, kisahna labo kisah sukacita. Kisahna kisah penderitaan. Seh ia itangkap, ibalbali, tedareh-tedareh, ipenjaraken. Kisah si tragis termasuk si tuhuna. Tapi itu bukan menjadi kenangan man bana. La jadi kenangan untuk dinikmati situasi pahit ndai. Tapi si ialamina i jenda ikatakenna, kueteh ras jelas adi bas surat si deban pernah katakenna, pernah kami la man, pernah kami menam tenggelam, pernah menam mate ras si debanna. Cidahkenna memang e, turikenna e, ngatakenca itu realita yang kami jalani. Labo ngatakenca keluhen, lang. Bicara sioge pe alu manjar-anjar, lang. Tapi em pernah sidalani kami, tapi bas situasi si bage nina ndai Paulus, Turikenna i jenda, enggo ia erlajar. Ras ngasup ndalanisa situasi ndai erkiteken ayat 13 ndai. Kuasa Kristus, la lit si deban. La lit si deban. Jadi Paulus i bas ndalani geluhna, amin gia ituriken ndai. Lit alasen untuk ia mengeluh seri ras lansia ndai, seri ras kita genduari. Lit alasenta jelas. Ini fakta kehidupan. Kita mengeluh, mengeluh, mengeluh. Asal jumpa gue berat, banci saja. Asal jumpa kita ras temanta, banci kita erbelas, gue berat. Banci. Ini fakta. Ras banci ai alasenta. Sebab kerina e punya sebab yang jelas. Tapi apakah itu yang diperjalani Paulus? Lang. Lang. Sebab lit denga sebab si deban nina i bas Kolose. Lit denga sebab si deban nina. Adi jenda ndai kai, ngasup aku ngalakenca kerina keadaan erkiteken kuasa si bereken Kristus. Kuasa si bereken Kristus. Adi sioge pe ayat-ayat sebelumna jelas kal i je kataken Paulus. Kerna persadanna ras Kristus, e erbanca ia megegeh. E erbanca ia megegeh. Perpulungen si kelengi Tuhan, uga dage cara Paulus ngenen enda. Penderitaan, apakah la ia menderita? Ya tentu menderita. Tapi ia bas ngaloken ndalani penderitaan e, ia realistis. Adi bage ka kin paksa reh. Idalanina. Adi paksana kin la lit nakan. Ngandungken pe la lit nakan. Bage ia. Ya, la lit, ula man. Uga belajar, uga bertahan i bas la lit nakan. Itu yang diperjuangkan. Si ipelajarina, maka enggo kueteh kudat rahasiana, nina ndai Paulus. Jadi rahasia kegeluhen enda em si perlu sidalani. Realistis memang kita, labo tertulak lit penderitaan, la lit, la tertulak, lit kin. Dipaksa mesui nai, tama mesui. Ya jelas. Ya, adi besui, besui, ya, adi terpaksa kin ngandungken, ya ngandungken labo bedalih, situhuna. Tapi sanga mesui e. Lit deba enggo malem pe, ya aku nai mesui nai ku, lalap. Ingetna penderitaan ndai. Nikmatina, bas ceritana pe nikmatina. Paulus lang. Dia melihat yang sisi baik i bas situasina sendiri. Sanga mengalami penderitaan. Banci denga datca sebab si deban. Engkai erkiteken kuasa Kristus. Usur belasken kami enda, usur kel e, contoh si enda. Ya, bagi kambing si kelengguren ning kami rusur e. Betul mbue kita bage. Langa realita, tapi enggo kita mengeluh. Langa seh, tapi kita enggo leben mengeluh. Si paling parah, adi memang bas situasinta genduari sakit, ya kita, aduh, ninta, itu realistis. Realistis. Jadi melala kita lang. Jenari, i bas si realistis e pe, situhuna adi kita nggit megermet. Banci denga siidah sebab si deban. Siidah denga si deban si erbanca kita meriah ukur. Contoh ndai kukataken, mesui nahai. Nahailah mesui, ula ka tan pe ikut menderita. Ula ka babah tah cuping pe ikut menderita. Mesui nahai ku, kai pe lanai kubegi. Enggo fokus kita ku nahai. Masih ada kupingku yang bisa mendengar, masih ada matangku bisa melihat, masih ada tanganku yang bisa bergerak. Siidah e hal positif. Em de si kataken bas Mazmur ndai. Bas Mazmur ndai, "Ndiko ulina Kam, Tuhan." Ja kin ulin Tuhan e, ndai, banci sidarami. E maka bas situasinta si genduari enda, enda penting kal jadi pelajaren banta, penting kal jadi pelajaren. Belajar kita la banci lang. E maka nina ndai permazmur, "Pusuh peratenku ngajari aku. Peratenku ngajari aku tupung berngi." Hati nurani ikut belajar ngaturken geluh enda. Engkai erkiteken dia mau melihat kebaikan-kebaikan Tuhan. Situasi genduari enda perlu sinikmati si bage dia. Sirenungken. Mekuah ate Tuhan sanga bagenda kita. Keleng ate Tuhan la keri. La keri. Jadi kami selaku pandita enggo jelas. Kai si alami Paulus enda enggo ndube nari jadi renungen kami, marenda nari ras bas perdalanen nggeluh, ya. Enggo jelas. Jadi fakta kehidupan. Enggo kueteh uga bas kekurangen. Enggo kueteh uga paksa kelebihen, nina Paulus ndai. Ya, kami pe usur ka nge ndalami kami. Adi la kita belajar, kerina kita mengalami. Adi la kita belajar, si gawat. Sanga kurang, nendu min contoh rusur. Sanga la lit senta tendu, merat kita kal pangan-pangan. Tah kai deba kita merat. Tah kai deba. Cobalah belajar kita je. La kita belajar je, tendu, maka melala di kuta-kuta. Biasa, bon. Tah enda perkede, teh susu, teh minum teh susu kal, teh susu, teh susu silap nina gelarna. Nge, nggaur teh susu kalak era, idahna, susu nina ka. Tapi tulisken jena, tande bulanna enggo berat. Belajar dalam kekurangan. Belajar, ula ka kita la belajar. Dalam kelebihan, pe la lit kalak la belajar. Melala kalak hancur. Sanga dade, iwah aku. Ya tentu teman-temanku pe lit kang kuidah, kuidah sanga dade. Melala ka maun-maun, aku pe pernah kang lebih. Perhatian perpulungen, keleng ate perpulungen, lebih. Ha, melala, ermekah. Ja kita makan, pagi pe makan luar, makan luar. Bahaya. Jadi, si kataken Paulus, bas keadaanta, uga kita belajar genduari masa pandemi enda. Coba. Ketika kita berserah kepada Tuhan, man bandu ngenca aku erpengendes nina ndai, permasmur ndai, jem reh ati nurani untuk membimbing kita belajar dalam kehidupan. E maka la banci lang situhuna sanga bagenda erlebuh kita lalap man Tuhan. Berseru terus kepada Tuhan. Pasti yakin kita, i bas situasi si bagenda, Tuhan akan membimbing kita. Kami pe kapndu sanga pandemi enda, erdahin pe lanai, Bu. Misalna, gawat situhuna, kehidupan tambah, tambah. Biaya kehidupan tambah. Cobalah kita belajar, lah kita berjuang je. Emang enggo kudat rahasia nina ndai Paulus ndai. Jadi tetap ia sukacita. Bagenda pe situasi aman, aman nina ndai, ingan cicio nina ndai. Bas liturgi ingan cicio. Jadi Tuhanlah si bahan. Ula kita mbiar situasi enda tah gua gia kari, tapi yakin kita Tuhan akan membimbing kita, memimpin kita. Erlebuhlah man Tuhan terus. Jabunta mari si jaga dengan tetap belajar, ngandalken kuasa Kristus. Lang banci perubaten pe tambah di bagenda situasi. Banci tambah. Jadi belajar. Belajar kita. Perban lanai erdahin, anak-anak enggo main game dekahan, keri kuota. Seh waktuna habis, tukur ka, bahaya. Bahaya. Jadi ketika kita berseru pada Tuhan, persekutuanta sitingkatken, sitingkatken persekutuanta ras Tuhan, yakin kita pasti pikirenta, hati nuraninta akan membimbing kita untuk menjalani hidup yang lebih baik. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, bagi kesaksin Rasul Paulus, maka ngasup ia ngalaken kerina keadan, bagi pernah enggo ibentasina, keadan i bas kekurangen, keadan i bas penderitaan, bage pe keadan i bas senang tah pe bas kelebihen, ngasup ia ndalanisa, beluh ia ngaturkenca, janah e kerina erkiteken kuasa Kristus. E maka ngarap kami, bas kami pe jadi enda Tuhan, sebab Kam ka ngenca andalen kami. Kami pe nggit erlajar Tuhan, i bas setiap situasi. Gelah i bas setiap situasi geluh kami pe, malem ate kami dingen gelarNdu si terpuji. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas gelar Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen i bas Masmur 34 ayat 2 nina, "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi." Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras ka kita rende muji Dibata. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage man Dibata. Tandam ia ukur man pasu-pasuna, si siperdena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itakapken, em pengataken bujurta tempa Dibata. Mari ras kita ertoto kerna persembahen, bage pe pertoton syafatta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si perkuah, asa ngasup gegeh kami, reh kami ngataken bujur man baNdu. Persembahen si enggo pepulung kami i bas jabu kami masing-masing, Tuhan, iarapken kami ialokenNdu jadi persembahen si merim, si ngena ate Tuhan, alu bage banci ipakeken e guna dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu. Jenari si tading pe bas kami pasu-pasuNdu, gelah e pe ipakeken kami alu mehuli. Terlebih-lebih Bapa, tambahi dage pemereNdu man kami. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, encari pe enda banci jadi lit nge persusahna iakap kami, Tuhan. Tapi adi kami erpengarapen man baNdu, yakin kami, la kekurangen kami bagi ndai isehken bas Masmur. La kami kekurangen i bas situasi enda, tercukupi kerina keperlun kami. Jenari Bapa, ertoto kami kerna kerina kegeluhen jabu-jabu kami. Sampati kami, Bapa. IdahNdu nge kecibal kami bas jabu kami masing-masing, baik sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak. BerekenNdu kepentaren guna ngaturken nggeluh rikutken situasi enda. Sikap kerina Bapa, kerina kami ertanggung jawab bas geluh enda. Man anak-anakNdu si jadi orang tua tunggal nari nge ia Bapa, ntah sebagai bapa, ntah sebagai nande nari nge i tengah jabu. SampatiNdu ka ia gelah banci ngaturken geluhna bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe kerna anak-anakNdu kerina, anak-anak kami, Tuhan, si paksana erdahin, e pe pasu-pasuNdu gelah ngasup ia ndahiken dahinna alu mehuli. Si paksa ngikuti persekolahen Tuhan amin gia daring denga bagenda. Tuhan masu-masusa gelah terikutisa tutus atena, gelah banci ka pagi meningkat persekolahenna enda, o Tuhan. O Dibata Bapa si melias, tek kal kami bas kebaktin pekan keluarga enda, enda jadi gegeh man kami kerina sada minggu enda, Tuhan, seh terikuti kami terus, terdungi Bapa, janah em jadi gegeh kami bas ndalani kegeluhen si ibereken Kam. GerejaNdu pe sampati, Bapa, gelah tetap banci ngaturken dahin-dahin si mehuli, gelah kerina kami ngawan ni perpulungen GBKP enda megegeh kerina pertendin kami arah dahin kegiaten si ilakoken bas gereja Tuhan. Bage pe Bapa, bangsa negara kami enda, sampatindu Tuhan, gelah tetap banci nggeluh i bas bernegara alu mehuli, e maka pemerintah kami si ngaturkenca, berekenndu hikmat kebijaksanan, gelah banci tutus atena ndahiken dahinna, jenari ertanggung jawab ia, la lit tan-tan si jahat i bas ndahiken dahin ngaturken negara enda, Tuhan. Bujur Bapa, Kam ngenca pengendesen kami, bagendam pertoton kami, Tuhan, dengkehken dage kami. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Seh me paksana kita nehken tekadta gelah nggeluh i bas Tuhan, bengket kita ku bas responsoria. Geluhkenlah geluhndu i bas Kristus. Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan. Tuhan kap gegeh jabu kami. Tuhan penalam kami suari berngi. Lanai kami mbiar mentasi wari-wari kami. Rende ka kita sekali nari guna mpeteguhi perpadanen si enggo sisehken i bas paksa enda, ras ka kita rende muji Tuhan. Kawali perpulungenndu Tuhan, i bas dalani geluh, i bas geluh susah tapi senang, subuk ngalon tah mere. Teguh perpulungenndu Tuhan, jagai i bas tanNdu. Baba ku bas lau maler si tenang, bas dalin kiniteken. Genduari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari, si jadi gegehndu mentasi kerina kegeluhenndu. Nina Tuhan, "Ola mbiar, sabap Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe." Amin. Amin. Mejuah-juah, salam sehat, tetap semangat.